Matapos na magpaluwasin orden si Santo Domingo Albay Mayor June Aguas na pwede nang mag-uli sa indang mga residensya ang mga nag-ibakwar na laog sa 7.8 kilometro sa danger zone. Saro sa mga tulos nag-uli ang pamilya ni Tatay Jesus kan Barangay Lidong. Istorya ni Tatay Jesus, maugmasinda na tinugutan na sinang mag-uli. Apwera kaya sa dipisil maging evacuee, problema man ang pagkakapindyente kan sa iyang hanap buhay na pagkopra. Sa ibong kaini, handa man liwat siyang mag-ibakwar ang kaso kaipuhan. Sa katunayan, nagibo na siya ninharong-harong sa evacuation center. Ilingon mi, kung medyo makaabot na dito sa ribaba pang ini, kana naramdaman nindo so ka 1984, arawat bagay ito duman sa mabinet. Nganyan niya almas na si taas. Pag ilingon mi, kung medyo kunyan o magdakol, at di kami di umali. Uya may truck na lundan, awason na nyugnaan. Kung si Tatay Jesus nagbalik na sa indang harong ang 36 anyos sa si Michael, kan Barangay Lidong mas pinili na magtinir sa indang payag-payag sa evacuation center kaysa sa magbalik sa indang harong. Sabi niya, mas iisipon niyang kaligtasan maski wara nin maresibing rasyon. Tarami kaya sir, sa gilid lang ng highway, aranihuno naman ng baga po sa bukid. Paano kung ang paros kaya nagdidepende ang pagbaba kang ano yan, kang laba. Pag yan buminugsok sa tangod mi, yaon sa mo. Depende kaya ang pag-agi sa paros kaya yan sir, nagsasabay kaya mail mo pag ang mga abo, kung sa'yo ng paros, yaon doon ang abo. Kung araw ka nakaaging ano, yaon doon magabos sa kamalig. Duwasanan pamilya Boncan asin Balonso sa mga pamilyang residente sa 7 to 8 kilometer danger zone na naipit sa nangyaring karilibungan sa evacuation ka nakaaging aldaw kung sisaysan ang dapat ng mag-ibakwar. Alagad sa pag-urolay entre gobyerno probinsyal asin LGU Santo Domingo asin Ginubatan, tinauan doon ni Gobernador Edsel Grex Lagman na makakaresibi man liwat nin ayuda ang mga residente laog sa 7 to 8 kilometer danger zone na nagbalik na sa indang mga residensya. Hulitan mga ini nasa listahan na. Pinagduunan man kan gobernador na sa ibong kan pagiging chairman kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, day siya nin kapabalidad na magdecamp. Sa presente, padagos ang pagigibong lakdang ng gobyerno provincial kan Albay, nganing matauanin supisyenteng serbisyo ang mga albayano na apektado kan aktibidad kan Bulkan Mayon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.